Salon gɛt ova 400 kilomita na di kostlayn, ɛn alɔng di kost, yu go si fayn fayn bich dɛn ɛn bɔku mangrov fɔrɛst dɛn. Di say dɛn usay di tayd de mit ɔp wit di wata, di smɔl smɔl aylan dɛn ɛn di mangrov fɔrɛst dɛn na fayn fayn say fɔ nechɔ ɛn bayodayvasiti we gud fɔ mɔtalman ɛn animal dɛn. Kostal eria dɛn dɔn bi ples dɛn we pipul kin sɛl frɔm lɔng tɛm, ɛn di pipul we tap de de du fishin ɛn fish biznɛs. Dɛn kin yuz di mangrovs we pipul kin kɔl mango wud fɔ bil dɛn os, fɔ kuk ɛn fɔ dray dɛn fish. Wi de naw na Tombo kɔmyuniti we de na di sawt ɛnd na di peninsula. Dis na di getwe to Yawri Bay. Pipul no Tombo fɔ fish biznɛs, ɛn dɛn we tap de de liv na di wata ɛn de sɔvayv pan di wata. Prɛzɛntli na Tombo kɔmyuniti a de, ɛn mi na fishmɔnga, Women in Fisheries, mi na prosɛsɔ, ɛd prosɛsɔ, tu mi na sɛktri fɔ di Women in Fisheries. Wi muv frɔm da lokal smokin to dis risɛnt wan bikɔs, wan, di ɛlt. Tu, lɛk we dɛn de se climate change, di fɔrɛst, we dɛn de kɔt dɔŋ di tri, yu nɔ de plant ɔda tri. Dat na wan. Dɛn dis mangrov we dɛn de se fɔ we wi bin de dil wit, i gud, bɔt i nɔ gud bikɔs i gɛt bɔku kɛmikal. Na di si i de. Dɛn wetin na di ɔda tin egen fɔ dɛn mangrov ya? Dɛn mangrov ya na de di fish dɛn de go le. So if dɛn kɔntinyu fɔ de kɔt dɛn mangrov ya, di mangrov dɛn, di fish dɛn nɔ de gɛt usay dɛn de go le. Dɛn di fish dɛn de go fa fa awe frɔm wi. So na dat mek i nɔ fayn fɔ mek lɛ wi de yuz dɛn mangrov ya, bikɔs na bad tin. If wi de kɔntinyu fɔ yuz am, di risɔsis we wi gɛt na di si, i go ridyus. Di uman dɛn de yuz mango wud fɔ dray dɛn fish, ɛn naw Tombo gɛt nyu ovin we dɔn de wok fɔ dɛn fayn wan. Ɛn wit da ovin de, na smɔl wud nɔmɔ dɛn kin yuz, bɔt stil dɛn gɛt chalenj dɛn. Sɔm pan di pipul no se dɛn de pwɛl di mangrov, ɛn dat kin ambɔg dɛn an domɔt, bɔt dɛn stil de du am bikɔs ɔda we nɔ de fɔ du. Bɔku pipul nɔ sabi se dɛn tik ya fayn ɛn spɛshal. Di bayodayvasiti ɔfisa fɔ Conservation Society na Salon tɔk mɔ bɔt wetin mek dɛn tik ya impɔtant ɛn wetin dɛn de du fɔ mɔtalman ɛn usay wi tap. First of all, wi nid fɔ no the significance of the mangrove na any habitat. And of course, this is one of the forests. When we say wetland forest, yeah, dis na a fɔrɛst insay di wetlands, especially in the Yawri Bay, which is the mangroves area. So jɔs lɛk we yu go na di terrestrial area, yu se yu gɛt di Gola, di dis, we yu kam na Yawri Bay, the mangrove forest is one of the forested area we wi de tray fɔ tɔk abawt. Bɔt wetin na di impɔtans ɔf dis mangrov, which na in as conservation institution wi ɔlwez de prawd of protecting, bikɔs wi no di bɛnifit we wi de jɛnaret frɔm di mangrov, yeah? So wan ɔf dɛn bɛnifit dɛn we wi de jɛnaret frɔm di mangrov is that most of dis kɔmyuniti we wi de si, yeah, na fishin kɔmyuniti. Dɛn de gɛt di fishin ɔ fish resources directly from the sea. But the question is, usay dɛn fish dɛn ya de kɔmɔt? Ɔ uswan actually wan ɔf di tin dɛn we de sav fɔ sɔvayval fɔ di fish? Na di mangrov. Bikɔs sɔm pipul kin tɛl yu se di mangrov na a kɔtej. Yeah, di kɔtej fɔ di fish. Wetin na kɔtej? And of course, wi no se kɔtej in Sierra Leone, in Sierra Leonean context, na say usay uman dɛn de go bɔn. Yeah. So fɔ dɛn fish dɛn ya, we dɛn want fɔ bɔn, le dɛn eg dɛn, dɛn nɔ de kam na di si bikɔs dɛn nɔ de ebul sɔvayv. Di eg nɔ de ebul sɔvayv na di si. So dɛn kin rather prefer go na di edge of dɛn mangrove dɛn ya. Na de dɛn kin go le dɛn eggs, na de dɛn de brid. We di fish dɛn dɔn gro smɔl, dɔn gɛt di fingerlings, dɛn dɔn gro. Naw dɛn no se naw dɛn de ebul sɔvayv na di ay si. Naw dɛn de lɛf di mangrove eria, dɛn kam na di si. So wi kin ɔlwez mek shɔ se wi conserve di mangrove dɛn so dat wi de ɛp fɔ boost di fish stock population na di si. So na wan of di rizin dɛn de way wi de protɛkt di mangrove. Sɔm eria dɛn de we wi gɛt fɔ de go, usay mangrove has been completely devastated. Lɛk we wi gɛt fɔ go Plantain Island, yu de fɛn ɔt se wɛn di mangrove bin de intact, the swells were compacted together. I bin de ol di swells togɛda. Bɔt wɛn dɛn bin dɔn degrade di eria, dɛn dɔn deforest that particular environment. Naw yu de fɛn ɔt se ivin di Plantain Island dɔn de fragmented. I dɔn de go apat. Naw yu de si erosion. The place is gradually eroding. Yeah. So di mangrove eria we yu de si, if you have contact area of mangrove, di mangrove de intact, yeah, i de ɛp fɔ bind di swell so dat erosion nɔ go tek ples. Di top swell nɔ go wash away. So that is the reasons again why wi nid fɔ kip di mangrove intact. Plantain Island na wan ɛgzampul bɔt wetin de apin we pipul de kɔt dɛn mangroves na di wata. Bikɔs di wata de smɔl ɛn sansan ɔl de dɔn, bɔt di pipul stil de bay ɛn sɛl wud. Mi na mangrove wud a de sɛl. A de bay Kagboro Riva, Bombay Riva. A kam sɛl gi di fish uman dɛn we dɛn de dray fish. Dɛn we a kin go bay dis wud ya fɔ kam sɛl gi mi pipul dɛn na Plantain Island. Bɔt mi, na pan dis a liv. A gɛt mi pikin dɛn we na nayn pikin dɛn. A nɔ gɛt we fɔ fɛn, fɔ strayv fɔ go pe fɔ dɛn skul fiz. Na pan dis wud ya a de drɛg, a de pe fɔ mi pikin dɛn. Dɛn kin se lɛ wi nɔ sɛl am. Bɔt wi dɔn yus to dis, na de wi de liv. Jɔs kam kɔt ɔf se dɛn se lɛ wi nɔ sɛl am. Bɔt na dan de wi de manej smɔl smɔl we wi kin sɛl. If dɛn se rayt naw se dɛn de kam blɔk am, lɛ wi nɔ sɛl am, fish dɛn de pwɛl. Wi nɔ gɛt kol rum, nɔ gɛt ɛnitin na ya. Pas pan dɛn, pan dis mangrove, na de wi de liv wit pipul dɛn de dray fish. We fish dɔn de pwɛl, we fishaman nɔ de fish fɔ natin. Onli dɛn tin ya na wi ebul sɛl ya bikɔs wi nɔ gɛt no ɔda wud na dis eria. Wi kam bak na di men layn insay Mwachil. Wi mit pipul dɛn we kɔmɔt na kɔmyuniti dɛn usay CSSL dɔn de wok fɔ ova 2 ia naw. CSSL dɔn de wok arawnd di Yoribe kɔmyuniti fɔ ɛp dɛn gɛt ɛvride antomɔt, bɔt di sem tɛm nɔ fɔ ambɔg di nechɔ. Ɛn na dɛn tɛm ya dɛn kin lan dɛn bɔt di tin dɛn we gud ɛn wetin nɔ gud fɔ dɛn, ɛn semweso aw fɔ fɛn ɔda we fɔ gɛt dɛn antomɔt, bikɔs na dat go protɛkt di mangrov na Yoribe. Ama kumi da mpanda gbɛt gbɛt da si amwɛn fama fansa kumsui gbɛt. Dama rama fama antu skul, dama si di, dama si gbɛt agara fila antu. Sala ma si so kara ya tamre ma yi mama kente ma gbɛt bu anfa sala me kaba ta tray. An yi chet ma upre ka gbɛt sa so da si mwɛn ka gbɛt ma kente mi. So ma si liv. Mara antu go du skul. Dama si gbɛt fil ka bɔr go su si do shete. So ma pante gbɛt si nɔ. Ka ma pante mi che buta so up to 70 years. Ne mi gbɛt. Wɛl, lɔŋ ɔŋ, ma da bundu, da bundu sum. Da bundu ne sum ma tinti gbasa yang. E lupo nti ta se gbe nanga. Kera man to na apo shi mi dali ne so. Ne nga so. CSSL ɛn NPAA bin semweso introdyus nechɔ gad dɛn as dɛn bin sayn MOU wit di kɔmyuniti pipul, ɛn dat dɔn bring big chenj na di kɔmyuniti. Te naw, di pipul dɛn stil abop pan mangrov wud fɔ gɛt dɛn antomɔt. Bɔt ɔmɔs chenj dɔn apin na Rimbe, usay di mangrov wud dɛn ɔl dɔn go? Usay wi de so na kɔmyuniti we dɛn de kɔl Damitɔŋ ɛn Mai. The Damitɔŋ is the fishing port, Mai is the hinterland, wherein Damitɔŋ na de dɛn de kam gɛt ɔl dɛn source of drinking water. A nɔ bɔn ya actually, bɔt a bigin fɔ kam ya at the age of 2. Na ya a de throughout mi lifetime, skul, ɔlide, ɛvritin. Te we a lɛf skul, bifo ɛva a lɛf ya naw, a go awt. Ɛn di men aktiviti we pipul dɛn bin de du na ya, i bin stat frɔm fishin for quite a long time. Dɛn leta dɛn embark on salt processing. Te afta di salt processing dɔn de diminish, sɔm man bigin go into agriculture. As you can see the environment now, yu de si sɔm pipul de gro rɛs. Bɔt dis ɛnvayrɔmɛnt we wi sidɔm so, in the 70s and 80s, di ɛnvayrɔmɛnt we bin rich in mangrove vegetation. Lɛk ivin usay a tinap so, there was no way at that time we a de tɛl yu bɔt so fɔ lɛ wi ebul fɔ tinap ya. Ɛn di riva we yu de si very close to wi na bin a very big riva we bin de gɛt man big big bot dɛn we bin de kam insay ya, de go tek pasenja, de go tek lod dɛn frɔm dis Mai kɔmyuniti to Damitɔŋ, de transpɔt dɛn to Rotifunk. Ɛn we wi de tɔk in terms of fishing, ya na bin one of the spots of fishing na dis patikyula Kagboro chifdɔm. Di Rimbe pipul dɛn stori kin bi lɛsin fɔ wi ɔl. Dɛn pipul ya abop pan fish, bɔt dɛn kin kɔt di mangroves fɔ yuz am as wud, ɛn bikɔs ɔf dat, dɛn nɔ de gɛt bɛtɛ fish egen. So dɛn bigin fɔ mek sɔl fɔ sɛl, bɔt dat sɛf nɔ ol wata, bikɔs i nɔ izi fɔ du biznɛs we yu nɔ sabi. Naw, dɛn de tray fɔ plant rɛs, bɔt da kayn grɔn ɛn wata nɔ fayn fɔ rɛs biznɛs. Bɔku ples dɛn na Yawri Bay dɔn de tɔk bɔt di sem kayn prɔblɛm. Bɛtɛ fish nɔ de, agrikɔlchɔ nɔ de wok fayn, dɛn nɔ de gɛt bɛtɛ mɔni, ɛn fɔ ivin pe skul fiz, go ɔspitul, bay mɛdsin, ɛn fɔ it fayn chɔp na prɔblɛm. Di uman dɛn na Mwachi sɛf de gɛt di sem prɔblɛm ɛn nɔ no aw di fyuchɔ go fiba. Wetin dɛn nid fɔ du naw na aw fɔ ɛp dɛn fɔ protɛkt di mangroves so dat dɛn nɔ go sɔfa tumɔs bambay. Conservation Society dɔn si se dɛn nid wan deforestation projɛkt fɔ plant dɛn tik bak na Yawri Bay ɛn jɔyn an wit di pipul we tap de. We pipul ɔndastand se CSSL nɔ de wok agens dɛn, bɔt dɛn fɔ si se dɛn wan ɛp dɛn fɔ protɛkt dɛn tik ya na di wata fɔ mek dɛn go gɛt bɛtɛ layf bambay. Wi ɔl go win dis fɛt togɛda, ɛn wi go opin wi fɛda ɛn flay insay bɛtɛ tumara fɔ di nechɔ ɛn mɔtalman dɛn.